cumpleaños de Santiago en Temisco, Morelos. Santi, feliz cumpleaños. 4 años, que te la pases muy bien, mi querido Santi. Oiga, vamos a hablar de la gentrificación por migración de nómadas virtuales en México. ¿De qué estoy hablando? Bueno, extranjeros, en su mayoría estadounidenses, que por hacer trabajo online, viven, por ejemplo, en la Ciudad de México porque les resulta pues, más económico, más pintoresco, y para muchas personas la gentrificación se está convirtiendo en un problema. Por eso, nuestro equipo científico de humor de DPC se puso a investigar sobre el tema. Cheryl está con nosotros, mi querida Cheryl. ¿Qué encontraste? Pues tenemos unas cositas para compartir con ustedes, porque muchas personas, como dices, es un problema, pero para otros es una oportunidad. Hay zonas que han adaptado algunos usos, costumbres, hasta incluso las tarifas para poder sacar provecho de esta situación. Y se especula que pronto algunos sonidos típicos de la Ciudad de México se adaptarán para oídos extranjeros. O sea, ¿cómo? ¿Sonidos típicos de la Ciudad de México sí, porque luego llegan y dicen, es que no entiendo, ¿qué gritan, qué es? A ver, ponme un ejemplo. Por ejemplo, este audio que ya conocemos. A ver, a escuchar. Colchones, es un clásico este. tambores, refrigeradores, es un clásico este. estufas, Nosotros sabemos qué es, pero microondas. hay por ahí. Ya, Turito, ya también, no me dejes las 3 horas de la grabación, ya. Se dice que ya hay una nueva versión para que la gente entienda de qué se trata. ¿Para los gringos? Entonces, exactamente, en DPC tenemos la exclusiva. A ver. No es cierto. Refrigerator. Washing machine. Ay, no es cierto, ¿es verdad ese video? Sí, para que veas. Ya. A ver, ponme otro ejemplo. Mira, este es un típico también, seguramente lo han oído, nosotros los mexicanos sí sabemos qué dice, pero los extranjeros no. ¿Qué dice acá? El gas, es un clásico. ¡El gas! Entonces empieza todo muy sutil. Este es el audio que pronto se va a escuchar en la Ciudad de México. The gas. Suena The gas. The gas. Un sonido muy parecido, ¿no? Es que es sutil para que no te vayas dando cuenta cómo se va haciendo el cambio. A ver, otro ejemplo. Mira, aquí tenemos este que también sabemos de qué se trata. A ver. Señora y señorita, le traemos los bisquetes calientitos. Los bisquetes. Deliciosos bisquetes. Bisquetes para el café y para el chocolate. Los bisquetes para el café y el chocolate. Pero ni te encariñes, no te encariñes porque este va a ser sustituido por el siguiente audio. A ver. Ladies and gentlemen, we have hot biscuits, delicious biscuits. Muy bien, venga, dame otro. ¿Qué me dices, por ejemplo, de un clásico de clásicos, los tamales? Los tamales. A ver, para quién no lo sabe. ¿Este? Es el clásico. Ese es un clásico. No me digas que lo vas a gringar también. ¿Lo están agringando? También ya. Fuera ese audio va a entrar este. A ver. Nuevo. And that's for your Betty Hottie tamalitos. Betty Hottie tamalitos. Tamalitos, very hottie, calientitos. Calientitos. Calientitos, Oye, qué para buen que inglés, haya- ¿eh? Calientitos. Calientitos. Un inglés no lo puedo creer, pero bueno, esas porque son grabaciones. No podrían hacer nada, por ejemplo, con los merolicos, no podrían hacer nada con los que venden cobijas, saludos a los que venden. Le doy esto, no le gusta, le agrego más, ahí le va, otra noticia, no le gusta, le vendo 3. ¿Te refieres a estos? Sí, a ver. Bueno, igual que la señora debe 600 pesos rápidos. Esos son insuperables. Esos no se pueden agringar, Cheryl, no se puede agringar. Eso crees tú, Nacho, eso crees tú, Cris. Pero A ver. ya tenemos la versión gentrificada. Blankets, we have one, we have two. We can have everything you wanted. You can have your No se oye igual, qué horror.